Raketid on kiiremad, droonid on odavamad ja ookeanid, mis kunagi Ameerikat kaitsesid, hakkavad kaotama oma tähendust. Lähis-Ida ei ole lihtsalt piirkond, see on päästik. Kariibi meri on muutnud lähedussurveks, Arktika on raketikoridor. Ja Vaikne ookean, üks vale arvestus võib paisuda millekski globaalseks. See on tõeline probleem. Ameerika ei seisa silmitsi ühe ohuga. See reageerib kõikjal korraga. Enne kui miski muu loeb, ilmneb probleem kaardil selgelt. Üks maailma ohtlikumaid paiku on ühtlasi üks väiksemaid. Hormuzi väin. Iga päev läbib umbes 20% maailma naftatarnest seda kitsast kohta. USA mereväe jaoks pole see niivõrd tee, kuivõrd lõks. Iraan on arendanud kaasaegseid rakette ja odavaid droone, mida saab rannikut välja lasta mitte sõja võitmiseks, vaid selleks, et pelgalt kohalolek oleks ohtlik. Pärsia laht on muutunud üheks maailma ohtlikumaks piirkonnaks. Iga kord, kui ilmneb oht, peab USA saatma kohale lennukikandja löögigruppi. Ühe sellise löögigrupi lahtetoomine tähendab selle mujalt äraviimist. Need mitme miljardi dollari väärtusest laevad on sisuliselt paigal kinni, jälgides vaid kitsast veeriba. Üks kitsaskoht võib kogu laevastiku kinni hoida. See mõjutab kogu maailma. 2026 aasta alguses muutus Venezuela ohuks. Bahema andis varem aega, kuid nüüd võtab selle ära. USA reageeris kiiresti ja jõuliselt. USS Gerald R. Ford saadeti piirkonda koos teiste sõjalaevade ja F-35 varghävitajatega. Kuid see vägede paigutus paljastab tegeliku probleemi. Iga lünk nõuab tohutut reageerimist. Ja lünki on liiga palju. Arktika oli kunagi jääsein, millest keegi ei saanud üle. Need ajad on möödas. Kui jää kaob, avanevad uued teed kaubalaevadele ja sõjalaevadele. Teised riigid liiguvad juba sellele alale ja ehitavad baase. USA sõjaväeharu, mis vastutab põhjaalade eest, püüab kiiresti katta tuhandeid miile uut rannajoont, toetudes jäämurdjatele ja anduritele, mis ei olnud kunagi nii suureks tööks mõeldud. Ja kaalul on palju. Külma sõja ajast saadik on Arktika olnud lühim tee mandri USA suunas sihitud raketile. Ja kuna jää kaob kiiremini kui kunagi varem, ei piisa enam vanadest strateegiatest. Ainus väljapääs on muuta mängureegleid täielikult. Aastaid eksisteeris USA kohalolev kilp vaid sõjalistes juhtimiskeskustes ja ulmes. Aga nüüd on see unistus saanud. 175 miljardi dollari suuruseks reaalsuseks. See ei muuda ainult seda, kuidas sõdu peetakse. See võib muuta seda, kes need sõjad võidab juba enne, kui need algavadki. Ameerika on praegu raketirünnakul avatud. Mitte sellepärast, et oleks nõrk, vaid sellepärast, et sõjareeglid on muutunud. Ainus asi, mis takistab seenepilvekujulist katastroofi, on kättemaksu hirm. Kuid heidutus töötab ainult pärast esimest käiku. Ameerika tahab seda muuta. See tahab esimese käigu täielikult peatada. Mandritevaheline ballistiline rakett käitus nagu pesapall, mida visatakse üle väljaku. See tõuseks kõrgele taevasse kaares ja siis langeks tagasi alla. See trajektoor oli etteaimatav. Radarid suutsid seda tuvastada. Arvutid suutsid arvutada, kuhu see maandub. Raketi tabamine oli endiselt raske, kuid vähemalt selle taga olev matemaatika oli loogiline. Hüperheliraketid on need reeglid murdnud. Nad ei liigu lihtsalt kiiremini. Nad on ettearvamatud. Madala kõrgusega, pidev manööverdamine, minimaalne hoiatusaeg. Kui neid lõpuks tuvastatakse, on jäänud vaid sekundid. Vanad radarisüsteemid ei suuda enam sammu pidada. Enamik sensoreid on loodud ülespoole vaatamiseks, et jälgida sihtmärke, mis liiguvad etteaimatavaid trajektoore pidi. Kuid need ei ole mõeldud tuvastama midagi, mis liigub miilisekundis ja libiseb vaevu maapinna kohal. Inimesel ei ole piisavalt aega otsuse tegemiseks. Isegi vanematel arvutitel ei ole piisavalt aega, et arvutada välja pealt püük. 2025 aasta. 20. mail teatas president Trump uue kaitsekilbi disainist, mida nimetati kuldseks kupliks. Teised proovisid, kuid loobusid, kui numbrid ei klappinud. Aga see oli enne, kui riistvara järele jõudis. Raha on kõrvale pandud ja ehitus on juba alanud. Esimene makse on juba tehtud, $24,4 miljardit, mis kiideti heaks seaduse One Big Beautiful Bill Act alusel. Veel $13 miljardit on 2026 aastaks kindlalt eraldatud. Kuid kui arvestada arendust, ülemaailmset kasutuselevõttu, hooldust ja vajadust satelliite orbiidil välja vahetada, siis tegelik kulu
ei piirdu enam miljarditega. See jõuab triljonitesse üsna kiiresti, sest täielik turvalisus ei alga maapinnalt. See sõltub sellest, kes kontrollib seda, mis on selle kohal ja mis selle ümber liigub. Ja selline surve ei maksa ainult raha, vaid kulutab kõike. Masinad lähevad katki, süsteemid tõrguvad, inimesed läbi põlevad. Nii et juba enne esimest tõrjet pannakse süsteem proovile. Mitte sõja, vaid lihtsalt selle ülalpidamise kulude tõttu. Investeerides praegu on eesmärk lõpetada lõputu laevade liigutamise ja miljardite kulutamise tsükkel tulevikus. Muutes maa puutumatuks, muutub ka ülemaailmse võimu dünaamika. See nihutab fookuse ookeanilt kosmosesse. See on mõeldud lõpetama haavatavuse ajastu ja alustama uut ajastut, kus kaart ei ole enam lihtsalt nimekiri probleemidest, mida lahendada. Selle tehnoloogia abil on eesmärk luua kilp, mis püsib üleval isegi siis, kui ülejäänud maailm on kaoses. Kuldne kuppel on loodud selle kaotatud aja taastamiseks. Ja see ei ole lihtsalt üks süsteem, vaid võrgustik. Tuhanded satelliidid on omavahel ühendatud ilma pimedate nurkadeta. Andurid jälgivad stardi kohe, kui need toimuvad ja püsivad sihtmärgil lukus, olenemata sellest, kui kiiresti see liigub või kui palju pöörab. Kui oht on tuvastatud, saavad tõrjeraketid varakult sekkuda. Isegi kiirendusfaasis ei ole eesmärk oodata ja tõrjuda alles viimasel hetkel. Eesmärk on oht kõrvaldada enne, kui see üldse ohuks saab. Kõigi nende andmete haldamine on inimese jaoks liiga palju. Siin tulebki mängu tehisintellekt. Tarkvara vaatab korraga maa, mere ja kosmose andmeid ning otsustab hetkega, millisel kaitsevahendil on parim võimalus sihtmärki tabada. See võib valida raketi Alaskal, laeva Atlandil või relva kosmoses. Süsteem teeb selle valiku ja tulistab murdosa sekundiga. Kiirus on ainus viis võita relva, mis liigub kiiremini kui heli. Ameerika ettevõtted töötavad juba kõvasti selle nimel. Lockheed Martin arendab tarkvara, mis võimaldab neil kaitsesüsteemidel sujuvalt omavahel suhelda. Kõik süsteemi osad on juba tootmises. Satelliidid, tõrjeraketid, tarkvara, mis seob need kõik üheks pidevaks hävitusahelaks. Aastaks 2028 on esimesed kilbiosad töökorras. Ja see muudab täielikult seda, kuidas USA praegu ohtudega tegeleb. Esialgne keskendumine pingekolletele, nagu Arktika ja Vaikse ookeani piirkond, tähendab, et kõige ohtlikumad koridorid saavad tõelise kaitse. Eksimisruumi ei ole. Vaenlase tehnoloogia on juba olemas. Iga tänane investeering muudab satelliidid vastupidavamaks, häirimiskindlamaks ja valmis rünnakuid üle elama. Nii et kui kilp tööle hakkab, siis see tõesti toimib. See projekt on täielik ümberkorraldus selles, kuidas maailm toimib. Ehitatakse kilp, mis on kogu aeg töös ning Ameerika Ühendriigid ei pea enam reageerima iga teise riigi sammule. Edu tähendaks, et lennukikandjat ei pea enam igale veeteele paigutama, et riiki kaitsta. Kosmosest saab uus eesliin. Kõik see tuleb tohutu hinnaga. Iga kaitsesüsteemi probleem on see, et lõpujoon liigub pidevalt eest ära. Asjalugu näitab, et iga kord, kui kilp tugevamaks muutub, otsivad vaenlased kohe viise selle murdmiseks. Nad võivad korraga nii palju rakette välja lasta, et süsteem jääb hätta. Eksperdid hoiatavad, et kuppel võib kiirendada uut relvastusvõidujooksu, kus riigid ei kogu enam ainult traditsioonilisi relvi. Selle asemel võisteldakse arenenud tehnoloogiate väljatöötamises, mis on spetsiaalselt loodud niinimetatud läbitungimatust kilbist mööda pääsema. See tekitab eskalatsioonitsükli, mis võib muuta ülemaailmsed konfliktid ettearvamatumaks ja tehnoloogiliselt intensiivsemaks kui kunagi varem. See on pidev edasi-tagasi liikumine. Kilbi ehitajad versus need, kes üritavad selles auku leida. Sest kui enamik rakette ei suuda usaldusväärselt USA mandriosani jõuda, muutub kõik. Selle süsteemi kõige olulisem maatükk ei asu samuti Washingtonis. See on Arktikas, Gröönimaal. See pole seotud ainult poliitikaga, vaid ka geomeetriaga. Lühim tee riikide vahel kulgeb üle pooluse. Gröönimaa asub otse selle tee all. Kui sa kontrollid Gröönimaad, näed sa ohtu esimesena. Selle strateegia keskmes on Pitufiki kosmosebaas, kus asub tohutu radar, mis jälgib rakette ja orbiidil olevaid objekte. See saadab andmed koheselt kaitsemeeskondadele, tuvastades isegi kõige väiksemad objektid ülima täpsusega. Gröönimaa muutub kohast, mis lihtsalt jälgib, kohaks, mis suudab ka vastu hakata. Plaani kohaselt paigaldatakse rohkem sensoreid ja isegi võimalust paigutada jääle tõrjerakette. Kui oht suudetakse peatada juba siis, kui see on veel Arktika kohal, ei jõua see kunagi asustatud aladeni. Kui oht neutraliseeritakse kaugelt
kaugel eemal väheneb oht mandrile märkimisväärselt. Kui aga Arktika jääb avatuks, kukub kogu kilp läbi. See on see, mida $175 miljardit tegelikult ostab. Mitte ainult kaitse, ajakontroll, ruumikontroll, geomeetria kontroll. Aga kas see kilp muudab Ameerika tõesti puutumatuks? Kui see on täielikult töös, peavad kõik teised riigid täielikult ümber mõtlema, kuidas nad oma jõudu kasutavad. Paljude aastate jooksul piiras välispoliitikat asjaolu, et kodumaad võidi sihtmärgiks võtta. Iga kord, kui tehti samm sellises kohas nagu Lõuna-Hiina meri, pidid juhid muretsema võimaliku konflikti pärast, mis võib lõpuks jõuda Ameerika linnadesse. See risk mõjutab otsuseid. Kuldne kuppel muudab selle ühepoolseks võrandiks. Vaenlased kasutasid raketirünnakute ähvardust, et tõmmata Ameerika Ühendriigid eemale oma sõpradest ja liitlastest. Nad arvestasid sellega, et valitsus ei riski kunagi sellise linnaga nagu Los Angeles, et kaitsta kauget liitlast. Kuplisüsteem muudab mängu. Iga punane joon nihkub. Iga vaenlane arvutab uuesti. Kogu tuumaheidutuse loogika, vastastiku tagatud häving, põhines ühel uskumusel. Keegi ei saanud rakette peatada, kui need olid juba välja lastud. Kuplisüsteem purustab selle eelduse. Kui Ameerika suudab vastu võtta esimese löögi ja ikkagi vastulöögi anda, siis tuumavahetuse oht lakkab olemast vastastikune. See on kõige olulisem muutus sõja loogikas pärast Hiroshimat. Sõjavägi saab ise valida, millal ja kus sekkuda, sest kodumaa on kaitstud. Sõprade ja liitlaste rollid võivad muutuda. Kui Ameerika ei vaja enam enda ümber laevade müüri, siis muutuvad ka põhjused, miks neid laevu teatud kohtades hoitakse. Teiste kaitsmine muutub valikuks, mitte millekski, mida peab tegema riigi turvalisuse nimel. Pekingi protestid ütlevad palju rohkem, kui nad ise tahavad. Need paljastavad, kui palju kuldkuppel juba tasakaalu muudab. Nende argument on lihtne. Kui üks riik saab rünnata kartmata vastulööki, siis vanad sõjareeglid enam ei kehti. Juba see hirm muudab käitumist. Venemaa kohandab juba oma strateegiat ja teised riigid mõistavad, et nad seisavad silmitsi mänguga, millest nad pole veel täielikult aru saanud. Muidugi ei pruugi kupli suurim vaenlane olla mitte ballistiline ega hüpersooniline rakett, vaid hoopis dollar. Selle töös hoidmine aastakümneid nõuab tohutuid rahalisi vahendeid. Iga uuendus, iga andur ja hooldustsükkel toob kaasa kulusid ning inflatsioon. Muutuvad eelarved või poliitilised kriisid võivad jätta katvusesse lünki või viivitada oluliste täiustustega. Lõppkokkuvõttes on isegi kõige arenenum kilp ainult nii tugev, kui tugev on selle rahaline tugi. Rahastamine ei ole lihtsalt numbrite mäng. See kujundab, kuidas Ameerika saab end tegelikult kaitsta. Aastakümneid on USA pidanud ohte üle ookeanide jälitama. Kuldkuppel muudab seda ja maailm hakkab seda märkama. See ei kaitse ainult kodumaad, vaid kujundab ümber ka ülemaailmse konflikti reeglid. Esimene riik, kelle taevas ei suuda ükski rakett läbida, võib olla esimene, kes kirjutab kogu maailma täielikult ümber. Eeg, kus tuli kõikjal korraga reageerida, on läbi ja kui kuldkuppel kord valmis saab, õpib maailm tundma üht hirmutavat tõde. Mõned mängijad lihtsalt ei suuda kaotust taluda. Aitäh, et täna minuga liitusite. Loodan, et teile meeldis video ja kui soovite näha rohkem selliseid videoid, siis palun kaaluge tellimist ja pange teavitused sisse. See tõesti teeb vahet. Aitäh veel kord ja kohtume järgmisel korral Matt Paki kanalil.